İstanbul'dan Akdeniz kıyılarına yolculuk. Mürekkep balıkları. Türkiye'de Akdeniz kıyılarında yaşarlar. Mürekkep balığı çok hassas gözlere sahiptir. İri gözlerinde 70 milyon görme hücresi vardır. Görüş alanları 360 dereceyi bulur. Arkalarını da rahatlıkla görebilirler. Sinir sistemleri tarafından kontrol edilen ve kromatofor denen renk değiştirme hücreleriyle her ortama kamufle olurlar. Pusuya yattıklarında onları görmek neredeyse imkansızdır. Bazen de karşısındaki çeşitli renk hareketleriyle adeta hipnoz ederek şaşırtır. Bu balıklar istedikleri zaman suda saatlerce hareketsiz kalabildikleri gibi gerektiği zamanlarda da inanılmaz bir manevra kabiliyetiyle tıpkı bir jet uçağının manevra yapması gibi hareket edebilirler. Mürekkep kesesinden suda dağılmayan ve ana hatlarıyla mürekkep balığının vücut şeklini andıran koyu renkli bir sıvı püskürtür. Aynı zamanda mürekkep balığının rengi açık bir hal alır, o sırada da kendisi jet sistemiyle hızla oradan uzaklaşır. Mürekkep balıkları bazen de suda hızla yayılan ve hiçbir şey görünmeyecek şekilde bir duman bulutu oluşturan bir çeşit mürekkep fışkırtarak sis perdesi oluştururlar. Aynı zamanda bu koku duyusunda da kısmi bir felç oluşturur. Mürekkep balığı bu kargaşada hızla oradan uzaklaşır. Mürekkep balığının kendisinde bulunan olağanüstü özellikleri ona korunması için veren Yüce Allah'tır. Şeytandan Allah'a sığınırım. Yeryüzünde hiçbir canlı yoktur ki rızkı Allah'a ait olmasın. Onun karar yerini de ve geçici bulunduğu yeri de bilir. Bunların tümü apaçık bir kitapta yazılıdır.